Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И талун гӧсть тайӧ культураын Россияса заслуженнӧй уджалысь, кывбуралысь Галина Васильевна Бутырева. Бур лун. Бур лун. Медводз кӧсъя шуны зэв ыджыд аттьӧ, мый локтінныд, зэв шоча волысь гӧсть телевидение вылын. Аски мир пасьтала кутасны пасйыны поэзия лун, сідз артмис, мый ми паныдасям тайӧ лун водзас. Медводз ме кӧсъя чолӧмавны тіянӧс тайӧ гажнас. Но и став телезрительӧс, кодлӧн олӧмыс йитчӧма поэзиякӧд, кывбуралысьясӧс и найӧс, кодъяс радейтӧны лыддьыны кывбуръяс. Аски Сыктывкарын бара чукӧртчасны кывбур радейтысьяс, кывбур гижысьяс, кутасны лыддьыны кывбуръяс. Ог тӧд, мунанныд он тайӧ паныдасьӧм вылас ті? Ну, дерт, ме тшӧтш муна, и кыдзи быд во, и 10 чассянь аски Куратов нима музейын лоӧ татшӧм аддзысьлӧм, и таво сійӧс лоӧ сиӧма миян коми ыджыд тӧдчана поэт Альберт Ванеевлӧн 90 вося юбилейлы. И ме чайта, мый позьӧ кыдзкӧ чолӧмавны миян телевизор видзӧдысьясӧс сылӧн кывбурӧн. Мед жӧ кывбурсянь шоныдӧн ӧвтӧ мортлы сьӧлӧмас инмӧдчас стӧч. Мед жӧ воясӧн лелькуйтӧм мӧвпӧй лоас пармаса лысва кодь сӧдз. Быдӧнӧс, коді радейтӧ поэзия, ме кора волыны аски Куратов нима музейӧ. Да, и ми ӧні, артмӧ, сетім старт тайӧ гажыс. Ну, шуам сідз. Да. Вот бергӧдчылны кӧ тіян том дырйи кад дорӧ, мыйсянь вот тайӧ заводитчис, кор ті гӧгӧрвоинныд, мый ті кӧсъянныд гижны? Но, гашкӧ, нин институтын велӧдчигӧн тайӧ артмис, и вот ӧні ме Альберт Егоровичлысь кывбурсӧ лыдди, и дум вылӧ уси, мый некымын кывбур гижӧм бӧрын менам лои сэтшӧм кӧсйӧм ветлыны сы дорӧ, петкӧдлыны кывбуръяссӧ, но ме велӧдчи роч филология факультетын. И дерт, ме гижи рочӧн медводдза кывбуръяссӧ. И кор ме сылы вайи ассьым гижӧдторъяссӧ, сійӧ видзӧдліс, лыддис и шуис: колӧ заводитны гижны комиӧн. Но коли уна на во, кытчӧдз, сэтчӧдз, ме ог тӧд, кымын во точно, но уна кодь во коли ме кор заводиті гижны аслам ай-мам кыв вылын. А вот унаӧн сёрнитан гижысьяскӧд и шуӧны, мый заводитӧны роч кывсянь гижны. Ну, гашкӧ, рочнас, ме ог тӧд, коді мыйысь, а менам вӧлі сы понда, мый ме и радейті роч литература вылас, урокъяс вылас ветлігӧн занимайтчи. Миян вӧліны бур учительяс, сэтшӧм асьныс сэтшӧм вдохновеннӧйяс вӧліны, Валентина Николаевна Ульянова, коді ачыс ёна радейтіс роч поэзия, роч литература. Гашкӧ, сы понда. И сы понда жӧ и пыри и велӧдчынысӧ роч филология факультетӧ, а и коми факультетӧ. А колӧма, гашкӧ, эськӧ пырнысӧ коми факультетӧ. Сы понда, мый кор нин куті уджавны телевидениеын, меным ковмис вӧчны и коми передачаяс. А коми кывйыс менам вӧлі на зэв на сэтшӧм, позьӧ шуны, кизьӧр даже. Вот, сы понда, мый сӧмын сизимӧд классӧдз велӧді. Но кыдзкӧ да, мыйкӧ да, позьӧ шуны, сэтшӧм роч кывйӧн самообразование отсӧгӧн, ме чайта, мый ме ӧні коми кывсӧ тӧда нин бурас, литературнӧй кывсӧ. Дерт, ме коми кывсӧ и тӧді гортын, но миян Удораса диалект, зэв аслыспӧлӧс, и колӧ вӧлі велӧдны бурджыка и литературнӧйсӧ. Уна во сайын ме сёрниті ӧти том поэткӧд, и сійӧ меным шуӧ: ме эськӧ кӧсъя гижны аслам диалект вылын, но менӧ оз кутны печатайтны. Сы вӧсна мый ме «Войвыв кодзувӧ» вая кывбурсӧ, и мен шуӧны: гиж литературнӧйӧн, сэки ми тэнӧ печатайтам, а тадзи ог. Ті асланыд кывбуръясас тшӧтш пыртанныд диалектнӧй кывъяссӧ, но тайӧ литературнӧй кыв всё равно. А вот ті кыдз видзӧданныд та вылӧ, мый Ну, ме тӧда, уна литератураын выйым татшӧм примеръяс, шуам, эстонскӧй литератураын эм ӧтик поэтесса, коді гижӧ аслас диалект вылын. И сійӧс печатайтӧны. И миян коми литератураын выйым сэтшӧм гижысь, Зарни Люся, гашкӧ, кывлінныд сэтшӧм поэтесса йылысь. Вот, сійӧ гижӧ ижмаса диалект вылын. И ме чайта, мый сійӧ вермас лоны литератураын, но ӧти боксянь кӧ, дзик кӧ гижны, шуам, диалект вылын, гашкӧ, уна лыддьысьысь и оз ло, аслад районад лоӧ, а паськыдджык оз вермы лоны. Сы понда мый колӧ быттьӧкӧ век вуджӧдчыны, а мый тайӧ миян лоӧ, а мый тайӧ литературнӧй вылас лоӧ. Вот. И век жӧ ме чайта, мый талун кӧ кодкӧ гижӧ аслас диалект вылын и ваяс кӧ, шуам, «Артӧ», либӧ ваяс «Войвыв кодзувӧ», сійӧс печатайтас. Но диалектыс тайӧ, кыдз миянӧс велӧдісны, да, школаын, диалектыс тайӧ пыр мичмӧдӧ литературнӧй кывсӧ, озырмӧдӧ. Диалектнас колӧ быть вӧдитчыны, и мед кӧ вӧлі пырталӧма сійӧс не сӧмын, шуам, поэзия, но и проза, и сійӧн миян век вӧлі вӧдитчӧны сійӧн кывнас, сійӧ жӧ Геннадий Анатольевич Юшковлӧн зэв уна диалектнӧй кывъяс, и мукӧд гижысьяслӧн, ыджыд гижысьяслӧн. Да, да. Вот. Сійӧ колӧ пырӧдчыны, сійӧ озырмӧдас, ме сідз жӧ чайта, мый колӧ пыртӧдавны, и ме чайта, мый выйымӧсь сэтшӧм миян гижысьяс, вот талунъя гижысьяс, Лена, Елена Афанасьева, сылӧн диалектнӧй кывъяс уна теслӧны. Но сійӧ кыдзкӧ быттьӧкӧ помас сетас, кутшӧмкӧ сэтӧн вежӧртас литературнӧй кыв вылын. А ме, например, кор вӧдитча сійӧн, ме сэн текстас нин пытшкӧсас кыдзкӧ вӧча сідз, мед кӧ вӧлі гӧгӧрвоана, мый йылысь сёрниыс. А кор ті мунанныд асланыд чужанінӧ, ветланныд Удорас, а ті сёрнитанныд йӧзыскӧд ас диалект вылын, либӧ литературнӧй кывйыс вевтӧртӧ? Литературнӧй кывйыс оз торк, но дзик, шуам, мед кӧ пыр жӧ заводитны сёрнитны удораса ног, гашкӧ, ӧні нин оз артмы. Оз артмы нин. Важӧн сійӧ вӧлі зэв кокни. Воан и заводитан сёрнитны, быттьӧ тэ абу некытчӧ мунлӧмыд. Ӧні нин сьӧкыдджык, гежӧдасджык лоӧ ветлӧмыд, гашкӧ. Но зэв быттьӧкӧ нӧшта ас сёрниыс тэныд сьӧлӧм вылад сэтшӧм воас и сэтшӧм тэныд бур. Менам даже выйым сэтшӧм неыджыд кывбур, кытчӧ вӧлі гижӧма, мый вот кор волан ас сёрни дорас, сэтшӧм тэныд лоӧ сьӧлӧм вылад быттьӧкӧ нӧшта, миян Удорас шуасны, ляп петӧ сьӧлӧмыд, да? Вот. Бурмас сьӧлӧмыд тэнад. А тэ карса сёрнинас, а сійӧ литературнӧйыс быттьӧ тэнад карса сёрни. И карса сёрнинад быттьӧ на мукӧддырйиыс и виндыштлан неуна. Вот. И ӧтик критик меным даже вӧлі гижӧма, мый тайӧ абу зэв бур тор, мый тадз гижӧма карса сёрни йылысь. Но ме эг лёк вылӧ гиж сійӧ, просто сравниті, мый всё-таки тэнад ай-мам кывйыд, кӧн тэ быдмин, чужин, сійӧ дзик мӧд кыв всё-таки. Да, и гашкӧ, оз быд тема вылӧ артмы сёрнитны литературнӧй кывйӧн. Но бӧръя кадас, дерт, уна лоин нин сэтшӧм явлениеяс, позьӧ сідз шуны, что вуджам мукӧддырйиыс и роч кыв вылӧ вуджалам. Вот миян выйым ӧти журналистка тӧдса, Людмила Прошак, сійӧ кор Удора вӧлі ветлывлас ми кӧтіным, сійӧ век: «Но шуас, ті кӧтіныд позьӧ йӧймыны. Ті то сёрнитанныд, сёрнитанныд комиӧн, друг рочӧн сёрнитан, сёрнитан, бӧра комиӧн сёрнитан, бӧра рочӧн сёрнитан, вежласянныд, на ходу быттьӧкӧ нӧшта шуан чеччаланныд жан, да». Но ме думайта, сійӧ абу зэв лёк тор, мый сэтшӧм кокнияс шедӧ сёрнитны мортыслы кыкнан кыв вылас. Тайӧ аслыспӧлӧслун билингвалӧн, да? Билингва, да. Шуан тай, кор вежласьӧ. Ті шуанныд интервьюясын, мый литература дорас тіянӧс вайӧдіс библиотека. Да. Ті даже шуанныд сідз, мортыслӧн чужаніныс сэні, кӧні сылӧн медводдза библиотекаыс. О, сійӧ абу менам кывйыс, сійӧ, по-моему, шуліс Брэдбери, гижысь, тӧдчана гижысь. Но ме сідз жӧ лыддя, мый быттьӧ сійӧ тэнад мӧд горт. Ме кӧ ӧні понда сёрнитны челядьдыр йылысь, То унджык кадсӧ ме вӧлі библиотекаын. Школаысь воан, гортын некод абу, бать-мам уджалӧны, а ми ӧтнам быдмиси. И кытчӧ тэ мунан, и сразу пышъян котӧртан библиотекаӧ. И зэв дыр ме лыддьыси сказкаястӧ. И меным зэв кажитчис. И меным ӧні зэв аслым быттьӧкӧ нӧшта кажитчас тая мӧвпыс, кодлысь кӧ ме тоже лыддьылі, мый зэв бур, если кӧ челядьлы ичӧтысянь сетасны лыддьыны унджык-унджык сэтшӧм мойдъястӧ. А мойдъяс и китайскӧй кыв вылысь вуджӧдӧма вӧлі, и роч мойдъяс вӧліны, и коми мойдъяс, но этша на вӧліны коми мойдъяссӧ лэдзалӧма сэки, этша небӧгыс вӧлі. Но библиотека действительно сійӧ вӧлі быттьӧкӧ нӧ мӧд горт. А ті шуинныд, вот, кор заводитінныд гижны кывбуръяссӧ, окота вӧлі петкӧдлыны Альберт Ванеевлы, ті петкӧдлінныд. А ті верманныд шуны, мый сійӧ тіян лои кутшӧмкӧ, ог тӧд, туйдӧдысьӧн, наставникӧн тайӧ шуӧны? Но ме сідз шуны ог вермы, сы вылӧ, мед кӧ сійӧ шуны, колӧ вӧлі, ме эськӧ ветлӧдлі сылӧн вӧлі литературнӧй объединение, и сійӧ кӧ менӧ сэтчӧ корис, а гашкӧ, сэки сылӧн на эз вӧв, гашкӧ, бӧрынджык сійӧ лои литературнӧй объединениеыс. Ме ӧні ог куж даже и шуны, ог тӧд точно. Вот. Ме эськӧ ветлӧдлі, и ме кӧ сы дорын кыдзкӧ пырӧдчи коми литератураас, историяас, литературоведениеас, сэки, дерт, да. Но вот сэтшӧм торйыс эз артмы, и зэв жаль. А кодӧскӧ верман висьтавны, коді, гашкӧ, тіян отсаліс литератураас? Ме чайта, мый миян велӧдысьяс сэтшӧм писькӧдчысь, тӧдысь велӧдысьяс вӧліны пединститутын, Валентина Клыкова, сійӧ тоже сэтшӧм сяма литературнӧй объединение быттьӧ нуӧдіс, и ме сэтчӧ быттьӧ ветлӧдлышті неуна, но этша ветлӧдлі. Ме даже ог помнит ӧні, мыйысь лои дугдӧма, или сійӧ эз вермы висьӧдчыны заводитіс, или мый сэтӧн вӧлі помкаыс, мыйын вӧлі. Вот. И вӧліны зэв бур велӧдысьяс миян зарубежнӧй литератураысь, Гальперин, Юрий Гальперин вӧлі. Русский язык, роч кыв велӧдіс зэв тӧдчана учёнӧй Гадельшин. Вот. И ме чайта, мый налӧн кыв дорас отношениеыс, налӧн литература дорас, поэзия дорас отношениеыс всё равно тыдалӧ вӧлі. Вот вӧлі сэтшӧм Татьяна Александровна Семёнова вӧлі миян велӧдысь. Сійӧ вермис тіянлы висьтавны не сӧмын кывбуръястӧ, заводитас, вермас лыддьыны кӧть лунтыр, но и проза вермис лыддьыны. И вот сійӧ ставыс, дерт, кытчӧкӧ пырӧдчис и сетіс кутшӧмкӧ сэтшӧм вот заводитчис, гашкӧ, сэсянь или мый ли, ме ог тӧд, ме ог куж ӧні точно шуны. Но ме чайта, мый миян велӧдысьяс вӧліны и школаын, и институтын зэв сэтшӧм тӧдчана йӧз, и налы зэв ыджыд аттьӧ. Сы вӧсна мый миян локтіс татшӧм юалӧм, Александр Чувьюров юасьӧ: колӧ али оз том поэтлы наставник, либӧ ачыс талантыс петас, кор воас сылӧн кадыс? Но вот олӧмыс петкӧдлас, мый всё-таки колӧ. Вот миян ӧні литературнӧй объединение веем, Союз писателей бердын. И нуӧдӧ сійӧс Андрей Попов, и ме вот видзӧда некымын воӧн, кыдзи быдмисны сы дорын некымын поэт, кодъяс нин лоӧны ӧні миян союзса членъясӧн лоӧны, пырисны нин, пырӧдчисны союзӧ, и кыдз профессионалъяс нин ӧні петкӧдчӧны, и аски найӧ лоӧны сэн жӧ, Куратов нима музейас. Вот. И если кӧ, шуам, во вит сайын, даже куим во сайын, интернет серти ме верма сійӧ видзӧдны, найӧ паськыда петкӧдлӧны ассьыныс гижӧдъясныс, оз быттьӧкӧ на, шуам, дзебсьыны. Вот. И ме верми шуны, что найӧ зэв ёна быдмисны бӧръя вонас. И сэтшӧм йӧзыс некымын морт. Ме ог кут висьтавны ӧні, шуам, ним овъяснысӧ, вичьяснысӧ, сы понда мый кодӧскӧ верма вунӧдны, и кодкӧ, гашкӧ, и шогӧ усьӧ та понда, а меным зэв нимкодь, мый кыдз наставник Андрей Попов уджалӧ сэтшӧм бур результатъясӧн. Ну, вуджим кӧ ӧнія, да, поэзия, поэтъяс дорӧ. Шуӧны бӧръя кадсӧ, мый коми литератураыслӧн, да, и абу, гашкӧ, сӧмын коми литератураыслӧн, да, шуӧны тай, у литературы женское лицо. Современнӧй литература йывсьыс. И збыль, босьтам кӧ комисӧ, да, поэтъясӧс, томджыкъясӧс, унджыкыс, и унджыка тайӧ том ань. Но вот ме кудӧртлі литературное объединение роч литература бердын, да. Но миян вӧлі «Арт» журнал бердын литературное объединение «Лито», кӧні вӧліны коми гижысьяс. И нуӧдіс тайӧ «Литосӧ» Елена Афанасьева. Вот. И сы дорын тоже быдмисны и Алёна Старцева, и Алёна Шомысова, и Таня Кирпиченко, тэ сійӧс бура помнитанныд, тӧданныд, вот. И ме чайта, мый тайӧ вӧлі тоже зэв сэтшӧм плодотворнӧй налӧн сотрудничество кутшӧмкӧ вӧлі, и зэв бур результатъяс сетісны. И мый уна нывбаба гижысь, ме даже гижлі неыджыд сэтшӧм кутшӧмкӧ вӧлі менам, ну, статья сяма Таня Кирпиченколӧн творчество йылысь. Сы понда мый сылӧн творчествоыс меным кыдзкӧ медся матысса вӧлі, медся кажитчис, мый сійӧ ӧдйӧджык и ылӧджык, гашкӧ, быдмис мукӧдыс дорысь, кодкӧд найӧ дорся уджалӧны ӧти наставник дорын. Вот, сідз овлӧ, да. Вот. И ме сэн вӧлі гижа, мый миян та мында коми гижысь пӧвстас нывбабаыс. Ну, абу сӧмын коми литератураас тайӧ, наверно, явлениеыс. Гашкӧ, нывбабаясыс эстӧн сэтшӧмӧсджык, вот тӧрыт корси, кутшӧм кывйӧн вуджӧдны позяс кыв чувство, например, да, коми кыв вылысь. Коми вылӧ. И аддзи, мый позяс шуны сійӧ сьӧлӧмгор кутшӧмкӧ, да, сьӧлӧмыслӧн кутшӧмкӧ петкӧдчӧм, вот. И сьӧлӧмгорыс, гашкӧ, нывбабаяслӧн кутшӧмкӧ сэтшӧмджык, может, унджык сійӧ, может, кыланаджык налы, может, найӧ кывзысьӧнджык сьӧлӧм бердас. Мужичӧйяслы, гашкӧ, некорджык. Но век жӧ найӧ заводитӧны кор гижны, найӧ гижӧны медся, шуам, унджык, гашкӧ, юрнаныс, чем сьӧлӧмнаныс, унджык мӧвп сэтӧн, пыдыджык мӧвпъяс, гашкӧ. Вот. И ме бы эг юк кутшӧмкӧ, шуам, нывбаба поэзия и мужичӧй поэзия, сы понда мый выйым кӧ поэзия, сійӧ поэзия. А абу кӧ сэн поэзия, то кыдз сійӧ позьӧ шуны поэзияӧн? Но тайӧ, буракӧ, нывбабаяслы да абу сӧмын литератураын, а быд олӧмлӧн быд сфераын и Но, гашкӧ, ӧні унджык нывбабаясыс, война вылас, Отечественнӧй война вылас сымында колины том йӧз, кодъяс и миян гижысьяс пӧвстысь унаӧн сэтчӧ колины, мунины. А кымын эськӧ воис гижысь сэки, эськӧ усьны война вылас найӧ. Зэв уна вӧліны том гижысьяс. Но статистика серти ӧні мужичӧйыс унджык. Олысьыс. А, всё-таки унджык нин, да? Да, да, мужичӧйыс унджык. Неуна, босьтам кӧ сійӧ, 20 арсянь, ог тӧд, 50-ӧдз ли мый, мужичӧйыс ӧні унджык. Ну, сійӧ статистика официальнӧй шуӧ. Ӧні миян лоӧ зэв дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд и паныдасям минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, «Ми тані олам» уджтас, и студияын талун гӧсть тайӧ Галина Васильевна Батырева. Да, сёрнитім нин сы йылысь, мый ӧні ёнджыка аньяс пырӧдчӧны литератураӧ. Гашкӧ, и сідз вӧсна, мый аньяс быдлаын и пырӧдчӧны ёнджыка. Но, мен окота бергӧдчывны тіян творчество дорӧ. Ми сёрнитім телефон пыр тікӧн пятница, да, рытнас. И ме шуа, мый ті пыртінныд коми литератураӧ верлибр. И ті шуанныд, тайӧ абу ме. Ме весиг талун босьті цитата кутшӧмкӧ статьяысь. Коми литератураын Галина Батырева лоис медводдза тырвыйӧ верлибристӧн. Ме эг сійӧс ачым думыштлы, да. Вот. Но та йылысь гижліс коркӧ критик Дёмин, коркӧ гижліс. Неважӧн вӧлі тоже статья ӧти районнӧй газетын. Если кӧ Дёмин меным быттьӧкӧ вӧлі ошкас та вӧсна, то мӧдыс вӧлі, журналистыс вӧлі зэв ёна менӧ татысь критикуйтас. Что ме чуть ли абу торкӧма коми литературасӧ. Но ме чайта, мый кыкнанныс неуна, гашкӧ, сэтшӧм, мыйкӧ ӧтикыс содтыштіс, мӧдыс чинтыштіс, мый, а кӧнкӧ шӧрас правдаыс, наверно, должен был. Ну, а кор сійӧ, ті заводитінныд ӧд гижны, классическӧй, да, стихотворение, шуам, кӧні эм рифма, а сэсся вуджинныд верлибрӧ. Сійӧ ёнджыка лӧсялӧ коми кывйыслы ли, мыйсянь тайӧ? Ме чайта, мый сэн, вот, та йылысь кор сёрниыс кыптіс бара, а важӧн ӧд зэв уна та йылысь сёрнитіны и роч литератураас, и миян этшаджык, но тоже ӧні бӧръя кадас кутісны сёрнитны, мый сійӧ бур, мый сійӧ лёк, сійӧ поэзия или абу поэзия, а гашкӧ, тайӧ проза, да. Абу поэзия, да. Вот. Но роч литератураын важӧн нин вӧйисны ӧти кывйӧ, мый тайӧ век жӧ поэзия, выйым традиционнӧй, классическӧй, кыдз шусяна, рифмованнӧй поэзия, и выйым нерифмованнӧй поэзия. А нерифмованнӧй поэзия сійӧ абу только верлибр, сійӧ уна пӧлӧс, сійӧ и белый стих, сідз шусяна, сійӧ свободный стих, сійӧ свободник выйым на между белым и свободным стихом. И сійӧ выйым и нӧшта на пӧлӧс, разнӧй вариантъяс. Миян коми литератураын некоді ӧнія кадысь эз ёна татӧн сёрнитлы, эз ёна гижлы верлибр йылысь, и верлибрыс сійӧ вообще абу роч кыв весиг. Сійӧ французскӧй кывйысь воис. И миян роч кывъяс, роч исследовательяс употребляйтӧны мӧд кыв, свободник, либо свободнӧй поэзия, свободнӧй, нерифмованнӧй поэзия. Вот. Так что, вот, ас серти кӧ ме верма шуны, мый абу точно, точно эг ме заводит первой гижны свободнӧй кыв вылын. А меӧдз гижисны, но ӧтик ним точно быдӧн тӧдасны, коді ӧні миян видзӧдасны тайӧ телевизорсӧ, телевизор передачасӧ, Тима Вень Чисталёв, Вениамин Тимофеевич Чисталёв, Помӧсдінса морт, зэв ыджыд поэт ме ногӧн, и сылӧн выйым некымын классическӧй верлибр, потому что классическӧй верлибрыс сійӧ ӧтик пӧлӧс, а мӧд пӧлӧсыс сійӧ вермас лоны, но зэв сы йылысь позьӧ уна сёрнитны, и ми вермам ставсӧ ӧні, ставсӧ дзугны, нинӧм некоді оз и гӧгӧрво. Вот. Колӧ эськӧ, ме чайта, мый та йылысь сёрнитны и школаясын. И если кӧ талун, шуам, велӧдысь абу дасьӧсь, вот ме, например, дась ветлыны и сёрнитны кутшӧмкӧ неыджыд лекцияясӧн та йылысь сёрнитны, висьтавны, мый сійӧ свободнӧй стихыс, мый сійӧ верлибрыс, и мый сійӧ поэзия или абу поэзия. А мукӧдыс поэзия, мукӧдсӧ лыддян да, а тайӧ вот быттьӧкӧ на абу воӧма поэзия. Мый сэн оз тырмы. Сэн оз тырмы мӧвп, гашкӧ, сэн оз тырмы, гашкӧ, сьӧлӧмгор, кыдз ми шуим, вот, да. И мыйкӧ нӧшта оз тырмы. Вот, уна тор оз тырмы вермас лоны. Так что меӧдз гижис классическӧй верлибр, ме кодӧс лыддя, Тима Вень, «Ог тӧд, коді тэнӧ чужтіс». И век сійӧ именно поэзия йылысь выйым. Ті кӧ сэн видзӧдлыны ин аддзӧ сійӧ кывбурсӧ, ин лыддьӧ? А кывбурсӧ ме эг вай аскӧдӧ. На лыддьӧ. Сы вӧсна, да. Сы вӧсна мый миян кадыс этша, кадыс мунӧ, да, и ми кӧсйим ӧд лыддьыны кывбуръяс. А мед кӧ ме лыддя тіян кывбуръястӧ. Кодӧс ме лыддя, шуам, ачым лыддя. Кодӧс быттьӧкӧ нӧшта ме лыддя ачым кывбурӧн. Сы понда мый кор сёрниыс мунӧ верлибр йылысь, век заводитасны: а тайӧ кывбур али абу? А гашкӧ, кывбур, а гашкӧ, абу. Но вот ті водзӧ асьныд ӧні лыддя. Тшӧтш ме кӧ тіян. Мыйысь тайӧ, вот колӧ на, гашкӧ, верлибр йылысь кор сёрниыс заводитім, неуна буквально содтыштны, кадыс кӧ миян выйым, мый сійӧ торйӧдлӧ. Сэн выйым век индивидуальнӧй кутшӧмкӧ торъя мортыслӧн аслас ритм, быд поэтлӧн. Быд поэтлӧн аслас ритм. И быдӧнлӧн аслас выйым кутшӧмкӧ интонация. Вот менам татшӧм интонация, а Шомысова, шуам, мӧд интонация, Афанасьевалӧн коймӧд интонация, и так далее, и так далее. И век медся торйӧдана торйыс сэтӧн сійӧ, мый найӧ унаысь йитчӧны народнӧй поэзиякӧд, фольклоркӧд. И вот ӧти кывбур лыддя, кодӧс ме гижи сы вӧсна, мый мед кӧ петкӧдлыны, мый верлибрыс йитчӧ коми поэзиянас. Мыйысь сійӧ петӧма. Петӧма сійӧ йӧзкостса бӧрдӧдчӧмъясысь, йӧзкостса молитваясысь, кевмысьӧмъясысь. И сідз водзӧ. Сан Вералӧн бӧрдӧдчӧм. Сан Вера — сійӧ менам мам. Сёкатӧ эзысьӧ дона, асъя петанӧ, рытъя пыранӧ, вердысьӧ-удысьӧ, кыз бур вевтӧ Василейӧ, Кыла вора, чӧв-лӧнь тай усьӧмӧд, чольӧб кока, гадж-гадж тай пӧрӧмӧд, табъя глыаас тай медджуджыдас водӧмӧд, синмӧн тыдавтӧ менӧ, пельӧм кывтӧ менӧ. Кык юр олім ӧти сьӧлӧмӧн, бырӧмыд тай, чинӧмыд тай, Василейӧ. Тэтӧгиыд меным и гожся зэрыс кӧдзыд, тэтӧгиыд меным и тӧлыся войыс пемыд. И тусь моз сьӧлӧмӧ 12 пеля потласьӧ, юрӧ сайдӧ вошлӧ, вынӧ эбӧсӧ пырлӧ. Тэтӧгиыд, тӧдтӧ менӧн, вужтӧ менӧн, унмӧ оз и палявлы, сюкысьӧ оз и веськавлы, тэтӧгиыд. Кымынь усьтӧдз, олӧм кустӧдз, тэтӧгиыд, тэтӧгиыд. Ну вот, тайӧ коді йитчӧма, шуам, народнӧй поэзиякӧд. А вимысь сэтшӧм кывбуръяс, кодӧс сиӧма кутшӧмкӧ казьтылӧмъяслы тоже. И кор сёрнитӧны верлим йылысь, висьталӧны, мый сэтӧн кутшӧм отличительнӧй, шуам, олӧны торъяс, именно мый воспоминаниеяс казьтылӧны, шуам, Рерихлӧн «Менам вуджӧдӧм виым», тайӧ мыйкӧас, небӧгас. Мукӧдъяслӧн, Николай Рыленковлӧн виым мамыс йылысь казьтылӧм тоже. Именно казьтылӧмъяс сьӧкыд пыртны кутшӧмкӧ мыйкӧ форма. И сійӧ корас кутшӧмкӧ паськыдджык петкӧдчӧм. Ну вот нӧшта неыджыд кывбур. «Ю, ва, визь» шусьӧ кывбурыс. Кор пуксян пыжӧ, йӧтшкысян йиринӧ, пондан кывтны ли катны, кутчысь ва визяс. И косінӧ кӧ веськалан, корсь ва визь, юыслӧн сӧмын ӧти ва визь. Велӧдчы юыслысь. Ва бергачын моз бергӧдлас олӧмыс, пожъялас, повзьӧдлас, видзӧдлан олӧмыслы синмас, пыдӧсыс оз тыдав, и тракнитчас сьӧлӧмыд, лёд мунӧ ки-кокыд, вод да кӧть кув. Но тэнад эм ю, а сылӧн ва визь, ме тӧда. Кежав сэтчань, бергӧдчыв бӧр, и нинӧмысь эн пов. Ну вот татшӧм кык. Ю, пыж и ва. Да. Тайӧ олӧмыслӧн кутшӧмкӧ символ ли мый? Но ю, пыж, ва, сійӧ зэв уна менам олӧмын. Да, олӧм заводитчигас вӧлі. И сійӧ всё равно век тэкӧд мунӧ, нэм чӧж, век тэнад. И поэзияыс кольӧ, и поэзияыс тэ мый петкӧдлан, мый тэнӧ медся коркӧ вӧрзьӧдіс тэнсьыд сьӧлӧмтӧ, и кор ӧнӧдз на сійӧ сьӧлӧмад кӧнкӧ кылӧ. А, Галина Васильевна, миян коли 2 минут кымын, буракӧ. И ті ӧні ёнджыка вуджӧдчанныд, вуджӧданныд, да, рочысь коми вылӧ, тіян эм асланыд кывбуръясын и роч, и коми, и вуджӧдӧм кывбурыс, тайӧ сійӧ жӧ кывбурыс, либӧ тайӧ дзик выль произведение? Ме вуджӧда сідз, мед кӧ не торкны сылысь, поэтыслысь ритмсӧ, мед кӧ сійӧ вӧлі стӧч, сэтшӧм жӧ, кутшӧм ритмӧн сійӧ гижӧма. И старайтча вуджӧдны сідз, мед кӧ эз вӧш сылӧн мӧвпыс и эз вӧш сьӧлӧм горыс сылӧн. Вот удитам кӧ, лыддя ӧти кывбур Уитменлысь, кодӧс лыддьӧны Америкаса верлибр тэчысьӧн, лӧсьӧдысьӧн. «Медбур велӧдчӧм». Велӧдчы нӧ тэ налысь, коді тэнӧ лелькуйтіс, быдтіс, ошкис, бурӧ пуктіс, лёк кыв эз шулы? Велӧдчы нӧ тэ налысь, коді тэнӧ некор нинӧмӧ эз пуктыв, лёктіс тэнӧ? Налысь, коді ёрис тэнӧ да кӧсйис туйыштны, йӧтшкыны туй вывсьыд? Шуд, сійӧ абу сӧмын кык сьӧлӧм вылӧ юкӧм, радейтчӧм, абу сӧмын пыдди пуктӧм, озырлун, политикаын да война вылын вермӧмъяс, но кор олӧмыд кутас исковтны рыт горув, кор кусӧны, лӧньӧны сьӧлӧм бушковъяс и петкӧдчасны рытъя кыалӧн сӧдз мичлуныс и кокнилун, и олӧмӧ пӧртӧм торъяс, и чӧв-лӧнь усьӧ морӧс вылад, и арся лунъясыс югзясны небыд югӧрӧн, и сылӧ, и дась нин усьны чаль вывсьыс кисьмӧм яблӧгыс, сэк пуксясны медся шуда, медся сьӧлӧм бурмӧдан лунъясыс, лӧнь лунъяс, лӧнь мӧвпъяс. Та быттьӧ мужичӧйлӧнджык. Да? Тайӧ зэв матыс меным сы понда, мый мӧвпъясыс меным донаӧсь сідз жӧ, кыдзи Уитменлы. Наставник дорӧ, учитель дорӧ вежалун кутшӧмкӧ петкӧдлӧм. А ритмыс кутшӧмкӧ мыйкӧджык? А ритмыс быдӧнлӧн аслас, быд поэтлӧн аслас должен лоны ритм. И кор гижӧны классический, традиционный, сэн тоже ритмыс аслас быдӧнлӧн. Ӧтиклӧн сэтшӧм более песенный, более напевный, мӧдлӧн кутшӧмкӧ, может быть, сэтшӧм абуджык, сэтшӧм мӧдпӧлӧсджык. Кутшӧмкӧ резкӧйджык, да? Да, да. Ага. Да, артмӧ, вот сёрнитны кӧ верлибр йылысь, вуджӧдчӧмас кольӧ ёнджыка ритмыс, да? Петкӧдлӧ. Не только ритмыс. Ритмсӧ колӧ кольны быть вылӧ. Сы понда мый ритмыс сійӧ петкӧдлӧ, вот ті тӧдмалін, мый тайӧ мужичӧй гижӧма. Да, быттьӧ сэтшӧм мыйкӧджык, да. А колӧ кольны мӧвпсӧ. И обязательно колӧ кольны сьӧлӧмгорсӧ. Сытӧг поэзияыс абу. Аттьӧ, Галина Васильевна, зэв интереснӧ сёрниысь, позьӧ водзӧ сёрнитны, но кадыс миян помасис. Зэв жаль. Да. Сы понда мый действительно та йылысь позьӧ зэв дыр сёрнитны. Мӧд серия миян колӧ вӧчны. Чолӧмала нӧшта ӧтчыд тіянӧс аскиа гажӧн. Но и телевизор видзӧдысьяслы висьтала: аски бара жӧ тайӧ кадӧ паныдасям тайӧ студияын. Став бурсӧ.